Bank Kalsel memberikan kepedulian kepada bubuhan pensiunan di Kalimantan Selatan, khususnya nang ada di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Layanan yang diberikan oleh Bank Kalsel, salah satunya tabungan Simpeda Pensiun Bank Kalsel. Tabungan Simpeda ini merupakan produk tabungan dari Bank Kalsel yang memiliki akses nang luas. Bank Kalsel memberikan kepedulian kepada bubuhan pensiunan di Kalimantan Selatan, khususnya nang ada di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Layanan yang diberikan oleh Bank Kalsel salah satunya tabungan Simpeda Pensiun Bank Kalsel. Koordinator Kredit Konsumer Cabang Utama Bank Kalsel Banjarmasin, Subhan Ahdi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 17 Februari 2024, memadahkan, tabungan Simpeda merupakan produk tabungan dari Bank Kalsel nang memiliki akses nang luas, sedangkan fasilitas wan keuntungannya yaitu ATM wan EDC dengan layanan penarikan wan penyetoran dapat dilakukan secara online di seluruh kantor Bank Kalsel wan bisa jua digunakan di seluruh ATM nang termasuk anggota ATM Bersama. Selain dapat dijadikan jaminan kredit, tabungan Simpeda, ujar Subhan Ahdi, diikutsertakan pula dalam undian lokal Selanjung Rejeki nang dilaksanakan Bank Kalsel satu periode dalam satahun. Subhan Ahdi berharap melalui sosialisasi ini maka bubuhan pensiunan bisa terus memanfaatkan Bank Kalsel dalam berbagai akses layanan, karena Bank Kalsel sebagai bank daerah memberikan pelayanan terbaik wan setara dengan bank lainnya. Ini sebenarnya banyak sih yang bisa dimanfaatkan oleh para pensiunan, baik dari segi dana maupun dari segi kreditnya kan. Kami pun terus mengupayakan sebenarnya bagaimana para pensiunan ini bisa lebih memanfaatkan bank daerah, dalam hal ini Bank Kalsel, karena Bank Kalsel pun tidak kalah dengan bank nasional lainnya. Di tempat kami sebenarnya sudah ribuan lah, ribuan dari pensiunan Asabri. Kalau di cabang utama sendiri ya, untuk wilayah Banjarmasin, kalau seluruh ini lebih banyak lagi, Lebih banyak. Seribuan lebih di kami. Ya. Kan di luar yang kata saya tadi biasa. Iya, Pak. Sebenarnya kami sangat menyambut, apa namanya, apresiasi banget nih dari, apa namanya, dari TVRI. Jadi kan kami bisa lebih dekat lagi. Kemungkinan kan yang namanya pensiunan mungkin dalam hal ini yang seperti kata Pak Hizky tadi kan ada yang dapat mungkin masalah identifikasi, mungkin masalah yang lain-lain, nah, lebih kita bisa jelaskan. Kemudian kita pun supaya kami lebih akrab dengan para pensiunan lagi kan, sebenarnya apa yang bisa kami korek kendala-kendala misalnya dalam hal transaksi atau bagaimana pemanfaatan masalah fasilitas kredit misalnya kan, kalau masalah dana seperti apa nanti kan untuk pemindahan gaji atau mutasi gaji kan seperti itu. Hingga wayah ini, bubuhan pensiunan nang menjadi nasabah di kantor cabang utama Bank Kalsel wilayah Banjarmasin sudah mencapai ribuan urang.